ózlerińiz video sholıwın islep ala qoyıń. Men ázzimen, bunı isley almayman men. Men bul kvartiranıń video sholıwın kelistire almaytın shıǵarman. Sizler tek laykti basıp, eń jaqın qádirdan doslarıńızǵa, ózińizge jaqın insanlarǵa jiberip qoysańızlar boladı. Hámme zat 100% tap-taza, ele qollanılmaǵan, qımbat, asılınan, hasılınan boladı. Úshinshi etaj, úsh xanalı úy, úsh xanalı kvartira, ortańǵı podezd, texnikanıń, mebeldiń, qurılıs materiallarınıń eń jaqsıları, eń zorları jámlengen boladı. Kelesiz, jasay beresizler, buyırsın. Bir dana, bir dana arzan zat joq bul jerde. Hámmesi ózgeshe boladı, ájayıp boladı. Balalar jataqxanası, mine, usınday hámme zat qaladı bul jerde. Zor. Hámmesi qımbat. Mınanday bir sıypalaytın bir jeri bar edi, onı sıypalasań janadı deytin edi. A, mine. Sonday. Sıypalaǵanǵa janıp kete beredi eken, qarań. Makler bir sıypalap jandırıp jiberdi. Hoppa! Ata-analar jataqxanası ne dep atır? Eń qımbat mebel, kondicioner, ele paydalanılmaǵan hesh zat. Zor, ájayıp. Ájayıp. Vau. Mine. Mınanday etip tartatın zatlarına deyin bar eken. Tamasha. Tazalıq bonı, hájetxanası. Mine. Mine. Layk basqan bárshe-bárshege nesip etsin dep qalamız. Qapılardıń eń ájayıbı Rayan brendinen eken. Gilemniń eń zorı, asılınan, hasılınan. 799 million som, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań. 27-kishi rayon, 37-úy, úshinshi etaj, úsh xanalı kvartira. Sizdiń telefonıńızda videoların kórmektesiz. Kvartiranı satıp alıw ushın siz 99 kodı menen 451 24 26 nomerine baylanısıwıńız kerek boladı. Nókis qalasınıń usınday eń zor kvartiralarında, úylerinde, magazinlerinde kóriskenshe saw, salamat bolıńızlar.